ada di luar, persis kayak tahun-tahun kuno, era tahun 1920-an. Tapi ini custom, kayak detail yang hampir mirip oli lah. Cara menutupannya dipancal dulu kayak tadi itu yang di video awal. Ini karbu pakai PE, transmisi matic pakai tandanya brand. Ya, untuk tangki ini tangki custom mirip lah kayak tahun-tahun tua. Kita coba di